Widih, lihat teman-teman, ada tameng Kapten Amerika. Kira-kira si Ipin berubah jadi apa ya teman-teman? Wow, si Ipin berubah jadi Kapten Amerika. Keren sekali si Ipin. Widih, ondel-ondelnya berubah jadi Iron Man teman-teman. Keren. Wow, si Ijan berubah jadi Thanos teman-teman. Mantul. Kira-kira Yaya Boboiboy berubah jadi apa ya? Widih, Yaya berubah Spider-Man teman-teman. Keren sekali. Wow, si Amel berubah jadi Batman teman-teman. Wow, keren-keren superhero-nya. Ada Kapten Amerika, ada Batman, ada Iron Man, Spider-Man, dan Thanos teman-teman. Kapan main dulu, sampai jumpa di video selanjutnya ya. Bye.